King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Doktor at fundador, patulunan ding baing tau, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbikilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing e manatiling mamuri keka, mangga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makawili, king ganap a kapiadyan. Ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maula nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ing pusu tang magbikil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Luyun-luyun ku at mayna, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios, uling mepakang na kung luluyun makawale keka. Ikit ku na ta subukan king pasubali keka, ala nang aliwa keting yatu a malyaring paindatun ning kaladua ku. Ani ku pu keni, O Dios, a sariling uli ning pangakabus, ibusni mu kaku deyang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku, ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbikil at mangarinayan. Kenu ku kaklis nune keka, Dios ku, ibat king kalalaman ning dewakan ku. Ing pamagnasa ku king sinta mu, Dios ku, kablas na ning pamagnasa ning pusung sugatan, a pupulai kanang kapaldanan ning keyang kau. O katutuan, o sintingan a mebinang kapalsintan, katataulian na kasi ning pamangilala ku keka. O bigi nung aldo, retang panaun a e ku ginamit king pamalsinta keka. Ing kalapastanganan ku, ing ugali kung siwal, ing balakyut kung asal, mibabo antimo ngalun king dayat malat kanining buntuk ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ku, king alang anggang sinta, bara kang palsintan? Ninu kayang magkalam kaku king pamagbikil a alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Antiman ing palsintan da na karin ngeni, Dios ku, at akikilala, at king salang kanaku babie mu akilala ku, at pikakasaman ing kanakung sarili, ampat mo ngaku mung bukud ing sangkan at panibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ku, at e ra na ka ibating man, kapilan man sa e ku manintun king bage kaku makarikil. Kanita, ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu meging sangkan ning pamangawani at pamipasukal lub keka. Ika sang palsintan, O Dios, a tune bie ku at pangakabus kung ganap, manggaman king kapilan, ya nasa. Kasiam a aldo ning nobena kang San Agustin. Pamagmalasakit king ikaligaya ning Dios. Panalangin. Lusuk maligayang Ibpang San Agustin, talapanwalu ning Dios, migmalasakit king ikaligaya na, milako keting yatu king makasumaming asal, migkapilit at manyagi king pangakabus ding dakal, ipakiabut mu sa kekami ing mitau mu naman king api ning dibinung sinta, magkapilit mu naman king pangakabus ding malda, at mangaintulid mu naman king ablas a e misalese karetang mebiasang memintu sarili king ikarangal ning Dios, manggaman king kapilan, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning... Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning dibinu grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilya Agustiniana, e mu ke sa paimburisan ikeng makapukpa kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanlualu, ipaganaka mu sang miyuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu, parandam mu sang pasibayu king yatung melinlang, ingkat ning siwala mung makaparakal kanitang minuna, karing misakdal king kaganapan a monghes ampong birhenes, pesisalikut at migkanlung anting matakutin a pati-pati karing ministeryo ning meto sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabnu mi, busal ning dakal a panganib, tuparan mi la sang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios, at utus na naman ning Santa Iglesia. Iyukyat mu ke sa katataulian ketang pagarian ding e mabilang a mepili at matutula king alang kayangganan, ya nasa pamagmananu. Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Bapu Agustin, pinanari ning katahimikan a mamianga king Dios at karing tau. Bapu Agustin, maslag at maningning a yaldo king kalibutan ning doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, maligayang San Agustin, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Triduo kang San Juan Bautista, propeta at martir. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Pamanisi. Ginu ming Jesucristo, panaligan at palsintan, lakwas king sablang nanu pa man. Pakaluluan mu kami, O Ginu, karing kekaming pamikasala. Patawaran mu ing sabla ming kasalanan, a meging sangkan ning pamipainggulut keka. Ipangaku kung matibe, panikuanan kung e na ku dapat ketang pamikasala, a makaibie lungkut keka. At ika naman, malugud ming patulunan, San Juan Bautista, tanggapan mu kami lalam ning pamanampun mu, at ipagkalam mu kekami ing lugud mung alang kalupa. Ban agamit mi iting panaun king pamanyuyu at pamiparangal king Dios a Ginu tamu. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng grasya king pamamilatan ning kaluguran ming patulunan, San Juan Bautista. King kapamilatan na, ipagkalub me ing kekang Santa Iglesia karing mumuna nang regalu ning lugud mu. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nobena king kaduang aldo. Ing kapamintuan nang San Juan Bautista. Ing kapamintuan, dake neng matindi king bie ning propeta ning Dios. Tinggap nang Juan ing kayang misyun king Dios alang tutul. Nung inya naman, tiruanan na la ding dakal a tau, king sukat lang painggulut king karelang kasalanan, at tanggapan de ing mayap a balita. Bininyag na la king ilug Jordan, tanda ning karelang pamanisi, dapot pakilala na karing tau, king aliwa iya ing Mesias. Dinatang ku ban isadya ing dalan ning Ginu. Manalangin tamu. O maligayang Juan Bautista, pakiabutan mu naman sa pu para kaku ing masampat a iyasal ning kapamintuan. Atularan ku sana ing kekang alimbawa a agad at mamulub mamintu, at e ku pa mu kuwenta ning pagal at kasakitan a gugulan ku. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O banal nang propeta at martir ning Dios, ipanalangin mu kami at king kapilan man. Amen. Kagalayan kang San Juan Bautista, ipakibat tamu pu, O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Malam ming patulunan, Juan kang pemalagyuan, inula ning Isaias a propeta, dalan ning Ginu isadya mu, ban iting Kordero magkarinan ya king yatu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Metung kang kalam karing pengari mung banal, ketula da panyatang mu, busal da tubud kang makauna king Korderong maula. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu, durun ampong pulut panilan ing kekang pamangan, imalan mu megawa king buak kamelyu, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua, kababan at kabanalan king bie mayayakit. Kalagman karing sandalyas na, e ka karapat-dapat, sukat yang mitas, ika ing mibaba. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat e mu katulan, Herodias a pakiabayan, mikasbu ya keka. Pepatabtab na buntuk mu, milulan king bandehadu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Tune ka pin banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami, bie mung uliran, ban keta, ikami man king banua magkarinan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Tune dalan pepakilala mu, Kristo, tune Kordero, iyang tukyan, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ikaming kekang anak, parati kang mantabe, karing panalangin mi, saupan mu kami, ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mitmung tula, ilele ing sariling nasa. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. O maligayang Juan, karing pengari mu, metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang, inya naman pengari mu, king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Zacarias, king keyalan nang kasalpantayanan, mepipio. e bitasang mekapanyabi, iting saserdoteng tune lagyu mu sinulat na, Juan yang mekilala. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ipanalangin mu kami, O San Juan Bautista. Ba keng sukat makinabang king pengaku na ning Ginu tamung Jesucristo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ne ing binyag nang San Juan, ban maging pagmulan ne ning grasya iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya, ban ikami man maging tubud mu kami anting propeta, layun apalaganapan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Jacqueline Bautista, Jennifer Obidesi, Santiago, JC and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque and Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Jeffrey David, Rico David, Victor Bituin, Hazel Reyes, Chan Nulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Landon Joseph Bituin, Juanito Jaime, John John Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Mela Yenbong Danan, Eric Dutch, Alan, Ferning, and Tess David, Manuel Epifania, Michael, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Kennard King, Victor and Bency David, Santiago Tantengco, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, Santiago family, Teresita Vitug, Diosdado Vitug, Alvina and Rudy Almario, Romualdo Regala, Vicky Evangelista, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christy Chigatia, Dondon and Yeyet Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Arnel and Tess Morales, Alden and Claire Columna, Pablo and Reynalda Giao, Sherwin and Donna David, Tito and Amelia Angeles, Elisa David, Clayton Gabriel Batak, Canlas family, Reyes family, Carlo Kayanan, John Garcia, Belen Mendoza, Bernardo Ocampo, Dondon and Arlene Asuncion, Ray and Mariel Alfonso, Alvin and Marie Asuncion, Lloyd Suba, Modesta and Lisa David, Cristobal and Joan Castro, Wilson and Jam Caling, Jillian David, Adolfo Garcia, Barangay Council of San Agustin, Loy Calma, Cecilia Timog, Anthony Carlos, Kapitan Dante Sarmiento, Faustino Kayanan, Victor and Consuelo Mendoza, Pitok family, Santos family, David family. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Bituin, Janus Richard Cancio, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Ligaya Dayrit, Boy and Eming Daag, June Buenaflor, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer, Ando and Josie Giao, Marwin Sharon, Kenny Kayanan, Rodriguez family, Manlulu family, Jun Carlo Joseco, Jennifer Kalilong, Felix Gosum, Ernesto Dabu Jr., Pasensia Dabu, Roniel and Leynar Vitog, Aurelio, Rosario and Christine Gibon, Eli and Daria Hinco, Francis Salonga, Randy Sanchez, Mark Anthony Castro, Jun Carlo Joseco, Albert Sason Jr., Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Rico David, Rodriguez family, Aguilar family, pamilya nang Apung Ading. Para king malagwang kapaltanan da ri Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de la Mines, Aro Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manialak, Marcel Cuenco, Ori Tofstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Heidi Robinson, Keith Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Zevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Alvin and Oring Alfonso, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Manialak, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Salenga, JC Drenz Tayag, Nening Bituin, Luz Culala, Mika David, Lucina Taruk, Sefarino Soto, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Danilo Dizon, Glenda Villar, Alan David, Felix Gosum, Jose Sia, Ricky Lusung, Sylvia De Leon, Jomel Santiago, Elena David, Sahagun family, Oscar and Edwin David, Welda Palacio, Joey Cabalang, Orlando Ritis, at para king kapayapan da ring kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agripina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Rogie, Rodrigo, Pulimena, Mario, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Maylin, Berta, Paulo, Dan, Maria, Abelardo Senior, Francisco, Reynaldo, Emily, Priscila, Isidro, Filomena, Renato, Marcela, Juanito, Danilo, Bonifacio, Virginia, Antonino, Wilfrida, Leonida, Cesar, Flora, Anicia, Juan, Aurora, Clara Romero, Antonio, Maria, Annalisa, Felix, Cristita, Bienvenido, Emelita, Leonor, Saji, Pedro, Damaso, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Fortunato, Rufina, Maxima, Edeltrudes, Alejandro, Isidro, Arnold, Jobert, Pacifico, Melchor, Purita, Josephine, John Ramil, Juanita, Carling, Virginia, Jose, Manuel, Maria, Generosa, Virgilio, Pedro, Tomas, Antonio Junior, Alfredo Senior, Maria, Marcelina, Gil Gamboa, Romeo, Melesio, Nelson Cabuso, Martin, Epifania, Conrado at Maria Gosum, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni ing kafiesta nang Santa Monica, ing malugud a indu nang San Agustin. Metung a larawan ning indu na tapat, mitmung pag-asa, e susuku, parating makatalan king Dios at king kapanwalan na king kayang anak. Kaniti pung kafiesta nang Santa Monica, panalangin tala ring sablang indu tamu, lalung-lalu na pu ing indu tamung balen ing Pilipinas. Daraun taya mu naman pu iting misa para king kapayapan ning kaladua nang Alejandro. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios para kareting maluka tamung intensyon. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tigkilan da ka ring lua nang Santa Monica, ban ikomberti me ing kayang anak i San Agustin king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan ding kayang panalangin, saupan mu keng gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna na sulat San Pablo karing tau Corinto. Iting sulat ibat ya kang Pablo, a meyaus apostol nang Kristo Jesus, uli ning kaburian ning Dios, at kang Sostenes a kekatamung kapatad. Miparala ya king iglesia ning Dios karin Corinto, karing meyaus maging balen ning Dios, balen a miyagum kang Kristo Jesus, kambe ring sablang tau a mamaus king lagyu ning Ginu tamung Jesucristo, ing Ginu ra at Ginu tamu naman. Mananu na sanang ing Dios a kekatamung Ibpa, at ing Ginu tamung Jesucristo, ibie na kekayu ing grasya at kapayapan. Para kekayu, maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios, uli na ning grasyang binie na kekayu king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi kayu king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu ngan kekayu ing sablang kalam espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tamung Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kayung alang kapintasan king aldo ning Ginu tamung Jesucristo. Tapat ya ing Dios, a minaus kekayu, ban mika pamakiyagum kayu king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man, O Ginu. Ulitan taya pu. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man, O Ginu. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya, at mangaintulid yang labis-labis a kapurian, ing keyang kamalan e mu agyung pakirasan. Pakibat. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man, O Ginu. Ing kekang dapat purian da, manibat king metung a dayi, angga na king keyang katuki. Ibulalag da ing mayupaya mung dapat, pamalita ra ding tau ing ligaya mu't kamalan, at ding makapagmulala mung daraptan, ilang kanakung pibulayan. Pakibat. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man, O Ginu. Ipamalita ring tau mayupaya mung dapat, at ing kekang degulan kaku namang ipasyag. Ibulalag da ing sabla mung kayapan, at idalit da ing kekang katuliran. Pakibat. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man, O Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Mingat kayu, uling e yu balu nung nanung aldo ing panyatang ning kekong Ginu. Tandanan yu ini, nung ing metung a mibale-bale, balu na nung nanu yang oras ning bengi karin ya datang ing mapanako, pilming e ya matudtud at e ne paburen makapanlub king kayang pibale-bale. Anya ikayu man, makanyan kong sukat makasadyang parati, uling ing Anak ning Tau datang ya king oras a e yu panenayan datang. Uli na nita, ninu ing ipus a biasa at tapat? Yapin itang panabilin ning kayang amu karing aliwang ipus, ban munye pamangan karela king takdang oras. Kanwanan na la ring ipus a ita nung magbalik ya king bale na ning kayang amu, dasa neng tutupad king obrang tituk na kaya. Sasabian ku kekayu, ing amu na ipanibala na kaya ing mabilug nang pibandian. Dapot ning ing ipus ya ing e na apaniwalan, nganang sumabi king kayang sarili, "Malambat ya pang e datang ing kanakung amu." Kaybat maging mabagsik ya karing kalupa nang ipus, at makipangan ya't makipaninum karing lasenggu. Magbalik ya ing amu ning ipus a ita king aldo a e na panayan, at king oras a e na balu. Siguradung e ne akarga-karga ing parusang tanggapan na king kayang amu, at iyabe ne karing hipokrita. Karin tumangis ya at mitigis aipan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a gatpanapun mu naman karing tutuki king kekatamung live streaming kareting misang novena tamu pu. Ing pisasabian keng ebanghelyu, balamu paganakan na ning Ginu, parati kong makasadia, laging manalangin, uling e yu balu nanu yang oras datang ing Ginu. Parating makasadia. Napun pu ing mag-organ tamu. Nanu ne kasi lagyu? Nanu? Tang Amado. Maygit ne yatang 70 years old, matua ne pu. Yang mag-organ balang Miyerkules. Kaybat na pung mig-organ, mika-stroke yata. Mekibit ya stroke. E ne agalo ing kapitnan nang katawan, mengapali ya. Kaybat bubuat mi ne mu pung linwal anggang dinakit neng wali na. Uli na pu nita, pisasabian mi anya anggang nyang mag-almusal kami, deng manga-stroke. Pati na yaku nyang me-stroke ku, nang aranasan, nang kain, kain. Makabigla pu. Makasadia kung balu keng atake kanita, pero ing stroke e ke balu. Anyway, potang makanyan ing malilyari, mimisip ta ngan, ampon migaganaka na dapat pin yatang magsadia parati. Pero abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta nang Santa Monica. Metung a mayap at malugud a indu. Megi yang santa, uling ing anak na, i San Agustin, metung yang makayatung tau, babaero, lasenggu, makayatu, bayu ya migsanto. At obat mekomberti ya, uli na ning panalangin at katapatan at tiyaga nang Santa Monica a indu na. Palage ku pu nung makanyan la kuwentu reng ima, dakal santang ima atyu banua ngeni. Kabilang ne i Santa Estang, ima ku. Uling ing anak na masyasya buntuk, e ya banal, kesyo kaya, kesyo kaya. At uli na nita, santa ya, palage ku, ima ku. At deng ima, pati na pu reng tatang, kalupa nang Tang Alejandro, ngening pangadi tamu. Ilang makaturu kekatamu, makananung magsadiang parati king panyatang ning Ginu. Magsadiang parati, e na buring sabian, aldo-aldo sisimba ka, aldo-aldo magrosaryu ka, oras-oras agaganaka me ing Ginu, balang penandit gagalo ka. Ali pu. Ala tanang agawa nung ita ing gawan tamu, nung ita ing buri nang sabian ning magsadia oras-oras. Nanung buri nang sabian ning magsadia oras ning Ginu? Ngaku pin deng ima, pati na reng tatang, ilang manuru kekatamu kanini makananung paralan. Munang dili, deng ima, nanu man gawan da, nanu man desisyun da, nanu man planu da, nanu man isipan da, nanu man pilinan da keng bie, nanu man pangarap da keng bie, parating e gana-gana para karing anak ampon familia. Makanyan la reng ima, at least deng imang balu ku, deng imang akakasabi ku. E la misip, e la gawa, e la magdesisyun na e do pakibalak ding anak da. Parati lang kayabe ring anak king nanuman desisyun da, nanuman gagawan da, nanuman pilinan da. Ita para kanaku ing parating magsadia. Nanuman gagawan tamu, nanuman desisyun tamu, nanuman pilinan tamu, nanuman planu tamu, nanuman pangarap tamu, kayabe ya parati ing Dios a Ginu tamu. Nung makananung deng ima, nanuman gawan da, ding anak, kayabe la parati nanuman paplanu da. Masakit ya ita? Karen pung ima, ordinaryu ya ita. Kareng ima, at pati kareng tatang, ordinaryu ya ita. Nanuman gawan da, nanuman desisyun da, para intindian da la, tenga manu, intindian da la ding anak da. Para kekatamung Kristiano, dapat makanyan mu naman. Nanuman gawan tamu, nanuman isipan tamu, mamangan taman, matudtud taman, kagising tamu, makisabi taman karing kakaluguran tamu, atin taman pupuntan. Dapat mumunang diling babalakan tamu, mumunang diling isipan, parating kayabe ya ing Ginu. Amen? Amen. Makanyan ya mu pu ing parating magsadia para king Ginu. Me-stroke na ku yata, akalinuan ku ne ing kaduang puntu. Ot e ku ne balu. Ay, palage ku tune ita. Sapat ne pu ita. Itang sana balang gagawan tamu, kagising ta neng abak anggang matudtud ta neng bengi, aliwa mu ring anak ilang isipan tamu, nune ing Dios a Ginu tamu. Amen? Amen. Aganaka keng kadua. Aganaka keng kadua. Ngeni. Ngeni pu kasalukuyan, inggang laman ning pusu tamu puru COVID. Ninung miyawa, makananu lang miyawa, pila no reng mituran COVID, angga kapilan ning maka-quarantine tamu, inggang pisasabian puru COVID. Aku pin pu kekayu minsan, balang kay painawa ta pa, e naman makadagdag itang balu ta ngan ning tungkul keng COVID e. E naman maulu nung balu ta ngan, nung mag-research tamu, manintun ta keng Facebook, manintun ta kay nanung balita keng COVID. Ali. Balang kay pu isipan ye ing Dios. Balang kay pakibalak ye ing Dios. Balang kay mamaus ko pu king Apung Ginu. E puru COVID, e puru COVID, e puru. Mekaitan na yata keng COVID. So, balang kay pu, pakibalak ye ing Ginu. Pakiisip ye ing Ginu. Balang kay, maski saguli mu, mamaus ta king Ginu. Keng makanining paralan, anggang aganaka ya mu minsan ing Ginu. Mekibat ta na ketang panagkat na ning Ginu, alang tuknang parating manalangin at manaya para kaya. Amen. Manalangin tamu ngeni king Ginu. Ngening kaorasan, kalinuan ta pa ing sablang pigagap tamu. Ilele ta pa reng intindian tamu. Kalinuan ta la pa reng laman ning pusu tamu, reng pigaganakan tamu, reng intensyon tamu. At mag-focus tamu pu saguli king Dios, king kayang upaya, king kayang ganaka para kekatamu ngan, king kayang kabanalan, king kayang lugud para kekatamu ngan. Ing Ginu pa yang intindian tamu, ing Ginu pa yang paburen tamung laman ning kekatamung panalangin, ning kekatamung pusu. Paburen tamung itamu ngan misasanmetung, ing Dios yang ganakan tamu at purian. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Rudy ampo i Marites Belo, ding kapatad tamung mag-birthday, Edna Montoya, Maria Norma Ocampo, Cindy Culala, Aldrey Francis Bituin, Kapitan Dante Sarmiento, Fel Paraino, Miguel Calma Jr., Josefina Ricafort, Renato Garcia, Roque Alfonso, Marcelina Flores, Angelina Estrella, Rihanna Maki Bello, Martindale and Glendale Ancheta, para pu karing kapatad tamung manyawad karing kekatamung panalangin, i Shine Canta, king kayang payapang pamagbiahe, at ding Barangay San Agustin at Barangay San Juan Bautista na magsadya king karelang kafiestan. At para pu karing kapayapan ding kaladua ra ri Alejandro Tala, i Feliza ampo i Luciano Dizon, i Apung Pax Lansang, ampo i Monsignor Oscar Cruz, dati tang arsobispo keti Kapampangan. Tahimik tala pu saguling ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ikayu pu sana ing maging mumuna nang diling laman ning nanuman isipan mi, nanuman pamalak mi, nanuman kapasalamatan mi king bie. Uling ika ing Ginu mi at Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bunga ning gabun pagal ning gamat mi, keka ngeni ing yampang mi, pamanganibat banua keka lang gawan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iting sakripisyu daraun mi king kapigaganakan kang Santa Monica, yatdan da sana king kekang balayan ing kalam ning pamisanmetung at kapayapan, king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu naman, potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti sulip, dininan mu keng atularan mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie, lalung-lalu na i Alejandro. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ing sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekeng masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan, brother. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Panaun ning kasakitan, e mu painan ing lub mu, Salu na, akakit na, masakit mung kabilian, manalig ka king lugud na, e na ka paiburisan, Dios ya para kekatamu, malugud karing tau. Sasabian da't babalita, naganap kasakitan, tau daranup magkulangan, king karelang kabiayan, kaya iti paganaka, kekatang mangalingwan, maralas ing kasakitan, sariling kagagawan. Mapilan mu pung kapabaluan, abanggit ku na pun, mipatung-patung no ring kekatamung novena. Atin ku pung kakaluguran ngana, mapnamu novena la ring mipatung-patung, e problema, ngana. Masanting ya pu ini, mipatung-patung la ring novena, uling talagang tutu tang dakal panalangin. So, kafiesta ne pung Santa Monica ngeni, bukas pu kafiesta neng Santiago. Kaybat, bukas mu rin ing kadua nang, ay ngeni, ing kadua nang aldo ning pamagnovena kang San Juan Bautista, ing fiesta na pu kenyang August 29, Saturday. August 30 naman, umpisa na ning novena keng Virgen de los Remedios, angga ya pung September 8. Kaybat September 1, Huwebes, umpisa ne pu ning Triduum ning Virgen Korea. Tapung karing ketang babo karin, September 4 ing fiesta na. Kaybat September 1, magumpisa pu ing novena para kang San Nicolas, ing fiesta na September 10. So, e pu bali, misapung-sapung la reng reting novena at gaganakan tala ngan, panalangin tala, lalung-lalu na pu reng baryung makipatron karela. Pagkalungkutan ku pung i-announce, anggang asabi ku na kareng baryu kanita, na ing misa da ngening fiesta da, panupaya yu pu, keti namu pisamban, uling maselan pa pu ing sitwasyun tamu. Maselan pa. E ta pwedeng biru-birung baliwala taya, ali pu. So, inggang misa da, Fiesta San Agustin, Fiesta San Juan Bautista, fiesta San Nicolas, e pu keng bisitas ing fiesta yu. Panupaya yu pu, anggang kaburi ku magmisa kareng bisitas yu. Uli na pu ning maselan ing sitwasyun tamu, keti mu pisamban inggang misa da pu. Sana aintindian da pu ring memari yu ini. At, ya. Ita mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Reng magfiestang San Agustin, three days, e ku balu. Atin la pang misa bukas abak o ita na mung gatpanapun? Three days. Take. Clinton, nanu? Atin ta pang misa bukas karen o keni na mu ing misa? Ala nang abak. Okay, so ita nang gatpanapun pu ing misa nang San Agustin, itang alas 5:30 keni king bisitas. Istu ya. Pisabian ye pa. Ali, bukas ning abak ita e. Magmisa ta pang abak para kang San Agustin or ita na mung alas 5:30 ning gatpanapun? Sige pu, talakad tamu. At para pu king tauling panalangin, ganakan tala pu ring sablang indu tamu, mabie pa ampong meangu na bie, lalung-lalu na pu ing indu tamung balen ing Pilipinas. Para kaya, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin yu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaybat na pu ning misa, malakuan la reng familia nang meangu bie tang Alejandro para king pamambendisyun. Kaya, ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Agatan ku reng familia nang tang Alejandro, talakad la lele na ning kayang King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pasapu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.